Selcan Hatun dediği gibi kolye otağdan çıkarsa gereğini yaparsın. Ben diyeceğimi dedim. Elçiye zeval olmaz. Kusura kalmayasın. Moğollar esir almaz diye bilirdim. Seni nasıl esir aldılar Sungur Tekin Bey? Atlardan iyi anladığım için. Bunca sene Cengiz Han'ın ailesinin atlarına baktım. Bunca sene bu kadar mı yani? Sadece bu değil elbet. Atların kılına zarar gelse canımı okurlardı. Şükür ki o zor günleri aşıp aramıza döndün abi. Çok şükür. Çok şükür. Çok şükür. Şükür. Otağımızda sevenlerimizle bir arada anamın yemeğinden yeriz. Gayrı bu cihandan daha ne isteriz? Keşke babanız da burada olaydı da göreydi. Takdiri ilahi ana. Takdiri ilahi. Selamünaleyküm. Aleykümselam. Aynı beyim. Noyan'ın ne edeceğini bile bile gitti önüne. Kendini feda etti bizim için. Dur hele. Daha Abdurrahman dimdik ayağa kalkacak. Hem onun da bizim de vazgeçmeye hakkımız yok. Beyim. Turalı bundan sonra bana emanettir. Allah'ın izniyle onu da Abdurrahman gibi yiğit bir alp olarak yetiştireceğim. Tural'a yiğit bir alp olacağını bize ispat etti Deli Demir. Ondan hiç şüphemiz yoktur. Bize müsaade beyim. Hadi. Alpler! Hazırlanın. Gün doğar doğmaz yola koyuluyoruz.
Nereye beyim? Kaderimizin yazılacağı topraklara Turgut.